Halò a h-uile duine, an toil leibhse a bhith coimhead is ag èisteachd ri na h-eòin? Chì sinn tòrr eòin sa ghàrradh, sa phàirc agus nuair a choimheadas sinn a-mach tron uinneig cuideachd. 'S ma tha sibhse airson barrachd ionnsachadh mu eòin, nach leugh sibh Mo Chiad Leabhar Eun, 's chaidh an tionndadh Gàidhlig a dhèanamh le Mòrag Anna NicNèill. San leabhar seo, ionnsaichidh sibh tòrr chriomagan fiosrachaidh mu dhiofar eòin, bho bhrù-dhearg gu druid. 'S mura bheil an leabhar seo agaibh mar-thà, feuch gun lean sibh an ceangal san fhiosrachadh gu h-ìseal airson a cheannach. Sin e bhuamsa an-dràsta, cumaibh oirbh a' leughadh. Tìoraidh!